Tikkelt-agi, ad wen-d-awiɣ tamacahut n yiwet n teqcict deg tikli-ines deg unadi ɣef wureɣ neɣ ɣef ddheb. Meɛna tufa-d belli agerruj n tidet d ayen naṭnin akk. Walit la vidéo alma d taggara, ad teẓrem d acu d agerruj ayen naṭnin i d-tufa. Tamɛayt neɣ tamacahut, lehna tif leɣna. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg tallit taqburt, deg yiwet n tmurt, tella yiwet n tmeṭṭut, teqqim d taǧǧalt, argaz-is immut. D acu kan, iǧǧa-yasen-d cci mačči drus, axxam lɛali, akal, tibḥirin, idrimen, lmal, xerṣum ur xuṣṣen ara. Ma yella deg tarwa, dɣa yeǧǧa-yas-d snat n teqcicin d takniwin, deg ṭṭbayeɛ-nsent mgaradent, mxalafent, ma d ṣṣifa-nsent yiwet. Yiwet deg-sent d tumɛint d tuḍrift, d taḥnint ɣer yemma-s, tettak-as-d afus n lemɛawna, tqeddec f uxxam ṣṣbeḥ leɛca, tberrez, tessirid, tettnawal, tessewway. Ma yella d tayeḍ-nni, ad s-tiniḍ mačči d yiwet n tɛebbuḍt i tent-id-yurwen. Ur txuṭ deg yiwen, anagar i teltha d iman-is. Ur teggar afus-is ad tɛawen uletma-s. Ur tettiḥnin ɣer yemma-s. Deg tṣebḥit alma d tameddit nettat ɣer lemri. Attan tersa taqendurt-a, attan tbeddel tayeḍ, atan tɛelleq acrur-a, atan tɛelleq wayeḍ. Ama ɣas i temxel f ddheb, iwwi leɛqel-is, iwwi allaɣ-is. Ihi akken akken, armi d yiwen wass, yemma-s teṭṭef-itt-id ɣer ɣur-s iman-is, temmeslay-as-d, tebɣa ad tt-id-tnehhu-tt. Tenna-yas: "Wah a yelli, wah, abrid ay tewwiḍ akka ur issufuɣ ara. Atan terriḍ d ddheb kan i d aɣbel-im deg ddunit-agi, ur kem-ttewqiɛ deg kra. Almi d aweqt ara tukiḍ, ara tedkuleḍ, ad tawiḍ lexber i leɛmer-im. Akken i d-ifka Rebbi ussan, kemm d aɛelleq deg ddheb-agi ɣer lemri, ur tugadeḍ ara Rebbi, teǧǧaḍ weltma-m akken tqeddec iman-is? Ula d yiwen wass ur terriḍ akka afus-im ad tɛawneḍ." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "A nekki, ur mexdumeɣ ara i leqdic n wexxam, ad berrzeɣ, ad ssirideɣ, ad ttnawaleɣ, ad ssewwayeɣ. Ur ttmaggaɣ ara nekk d taqeddact, a nekk ad d-mmageɣ d lalla-s n ssraya." Yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Amek? Ad kem-d-wajhent, ihi weltma-m ad terreḍ d taqeddact-im?" Yelli-s terra-yas-d s ṣṣeḥḥa n wudem, tenna-yas: "Ur ɛlimeɣ ara." Tekker terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "Asmi ara tzewǧeḍ ad tɛelmeḍ, ad teẓreḍ d acu yeswa wexxam." Tɛedda tenna-yas i yelli-s: "I daɣ-tt nekk ur tzewwijeɣ ara alamma uɣeɣ amerkanti i igendaren deg idrimen, dɣa imir ad sɛuɣ ixeddamen iqeddacen, ad ṛwuɣ lmakla d yiṭes." Yemma-s imir meskint mi tt-teẓra akken iqqur uqerruy-is ur tefhem ara, teǧǧa-tt akken teṭṭaxer-as. Akken akken, armi d yiwen wass tezzi-yas i yemma-s ad s-tefk idrimen ad taɣ acrur n ddheb. Deg tazwara tegguma ad s-tefk, meɛna mi teṭṭef deg wawal-is, tettezzi-yas kan i uqerruy-is, tuṣer-itt terwa ḥlel deg-s, ifsi-d wul n yemma-s, meskint d taḥnint nezzeh ɣer yessi-s, tɛedda tefka-yas-d idrimen. Tin imir, anagar i teṭṭef idrimen-nni, tuzzel ssin ssin ɣer bu ddheb ad taɣ ayen i s-yehwan. Mi tewweḍ ɣer bu ddheb-nni, tekcem imir teṭra-yas am tmehbult am tmexlult, terwa axeẓẓer akka ula akka ɣer ddheb-nni iɛellqen deg leḥyuḍ n tḥanut-nni. Aya baba tɛud ad tečč-it s wallen-is, ula d bab n tḥanut-nni iwhem deg-s. Teggar ifassen-is akk ɣer icruren-nni d imeqyasen-nni d tmengucin-nni tɛerreḍ-iten, win ara teɛreḍ kan ad tessers-it ad teddem wayeḍ, ad tessers wa ad teddem wa, ad tessers wa ad teddem wa. Xerṣum ur teḥbis ara alammi tesli lheffa deffir-s. Tbern-d kan teẓra-d imir yiwen uterras seg wasmi d-tecfa ur t-teẓri ur tessin-it. Amexluq-nni wissen amek akk i yemmug akkenni, yiwen ur iẓri ansi d-ikka, amzun d Rebbi s-t-id-iceyyɛen f ddemma. Ittcabah ɣer umɣar azemni, icudd-d i uqerruy-is aɛeṣṣab neɣ taɛmamt d tamellalt, tamart d cclaɣem d imellalen, tettbin-d kan akken lhiba fell-as. Irwa-d axeẓẓer ɣur-s lammi d tuggad-it. Lammi tt-id-iẓra akken, ibɣa ad s-ikkes tugdi, inṭeq-d issawel-d. Tenna-yas: "Atan tettbineḍ-iyi-d a yelli iɛjeb-am ddheb." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Nezzeh! Yella kra wayen icebḥen neɣ iɣlayen i yugaren ddheb deg ddunit?" Amɣar-nni yunza-d neɣ iqerreb-d akka acemma ɣer teqcict-nni as-d-imeslay, ur ibɣi ara as-d-isel bu tḥanut-nni. Isserxa deg taɣect-is, inna-yas: "Nniɣ-am a yelli, ayen ttwalint akk wallen-im dayini ur yuklal ara as-tefkeḍ akk azal i s-tefkiḍ kemmi. Ddheb n tidet ittwajmaɛ, ittwaffar, ur d-ittrus ara kan akka deg iberdan ad t-ẓren akk medden." Tinna tewhem deg tmeslayt-is, tberrem allen-is terra-yas-d. Tenna-yas: "Amek akka a ɛemmi? Tebɣiḍ ad tiniḍ yeɛni belli ddheb-a akk deg wacu i neṭṭalay akka d kra ur nelli? Amek akka? Sefhem-iyi-d. Ini-aɣ-d i daɣ-tt anda ara naf ddheb n tidet?" Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Win isteqsayen ittqellib ad yaf, iles d tasarut n tmussni." Tɛedda terra-yas-d teqcict-nni, tenna-yas: "Ihi daɣ atan ula d nekk i steqsaɣ-k-id tura, aha ɣer-inaɣ-d." Iɛedda irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tedduḍ yid-i, ad kem-awiɣ ɣer umkan anda ara teẓreḍ ddheb n tidet ara m-iččaren tiṭ. Mi ara tawḍeḍ ɣer din, ad teẓreḍ ayen ur teẓri tiṭ-im, ur isli umeẓẓuɣ-im, ur d-nekcim ɣer lbal-im deg wasmi tecfiḍ." Taqcict n Ṛebbi mi tesla i yimeslayen-nni kan tender deg-s. Teḍra-yas am lgaz irnan i tmes. Tin imir mebla ma tmeyyez, mebla ma txemmem, terra-yas-d s udebdeb. Tenna-yas: "Ih, ad dduɣ, ad dduɣ. Meɛna deg wanida? Iqreb umkan-ayi neɣ ibɛed? Deg wanda i d-izga?" Win irra-yas-d, inna-yas: "Ayen i m-d-mmeslayeɣ akka d agerruj, atan zdaxel yiwet n ssraya i d-izgan deffir taddart-agi." Taqcict tɛawed testeqsa-t-id, tenna-yas: "I kečči, umbeɛd ad tecquḍ ad truḥeḍ ɣer din?" Win inna-yas: "Miḥeqqa ad ruḥeɣ ɣer din, dinna i xeddmeɣ, dinna i zedɣeɣ." Tin imir tenna-yas: "Iyya daɣ ad dduɣ." Xersum teqbel tedda yid-s, tedda d umdan ur tessin deg leɛmer-is, isderwec-itt ddheb, ur teɛlim d acu i txeddem. Bdan imir tikli, win izwar kan tin teṭṭafar-d ɣer deffir. Lḥaṣun teddun, azbuq ittak-iten i uzbuq, almi ffɣen deg taddart-nni, ṭṭfen imir abrid n lexla, abrid ittak-iten i wayeḍ, tiɣilt tettak-iten i tayeḍ. Akken, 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 ddeqs ay ddan s wamek i sen-tban ssraya-nni. Armi wwḍen zdat-s ufan aziɣ d ssraya d taqdimt n zik-nni, tuɣal d ixerban. Tinna tewhem, deg wasmi tecfa ur teẓri-tt, lameɛna deg wakken baqi d lmuḥal txemmem ad tuɣal axxam. Teɣṣeb kan ad twali ddheb-nni, ad terbeḥ am terhej f ddheb. Zzin-as-d imir i ssraya-nni alammi d-wwḍen ɣer tewwurt-is, iddem-d imir tasarut, ildi-tt, kecmen. Dɣa rsen-d deg ufrag, teddun imir deg ukulwaṛ ɣer wayeḍ, deg tzeqqa ɣer tayeḍ, ṣubben imir, ṭṭren imir deg yiwen uzerdab ddaw tmurt. Lemmi d-icɛel tacemmaɛt s wamek i d-sekden anda ggaren iḍarren-nsen. Armi d-wwḍen imir ɣer yiwet n tewwurt, ufan-tt tzemm tsekkeṛ. Inna-yas: "Da i yella ugerruj n tidet, ata deffir tewwurt-ayi." Inna-yas: "Meɛna zdaxel semmeḍ lḥal nezzeh." Iger akka-yi, iddem-d yiwen ubeṛnus neɣ abidi d aberkan, iɛelleq din zdat-s, inna-yas: "Ax ṭṭef akka-yi, ilaq ad tṣebreḍ uqbel ad tkecmeḍ." Terra-d afus-is, teṭṭef-it-id, tesburr-it f uqerruy-is akked uɛrur-is, ildi-yas-d imir tawwurt, tekcem. Dɣa akken kan i tekcem, irsa-d usekkud-is f ugerruj-nni, tin tejɛeq deg ddhican, tecɛel allen-is, iffeɣ-itt leɛqel, drus tilaq iḥbes wul-is. Labuda ayen illan dinna mačči d ayen ara d-iweṣṣef yiles. Ayen din n wureɣ neɣ n ddheb, tazerzit neɣ lfeṭṭa, aɛeqquc, lyaman, lyaqut, azemṛuḍ, i kra yellan ɣlayen, akken kan d ifenqan, d icekkaṛen, d iqenṭaren. Mačči d kra, mačči d kra. Dɣa tkeččem-d tafat acemma deg yiwet n tberjuct deg ssqef, teqqel deg wayen illan din d ddheb, tettecruruq akk texxamt-nni. Amɣar-nni mi tt-iẓra akken tedha deg wayen teẓẓar d ddheb, inna-yas: "Rwu ddheb, rwu, ur tettafeḍ ara am dayi." Ijbed-d imir tawwurt-nni, isekkeṛ-itt-id fell-as. Tin ur s-tewqiɛ ara lmeɛna, dayen tettu iman-is. Ma yella d imawlan-is, yemma-s akked weltma-s, mi ẓrant d ayen ifukk wass ur d-tennejmaɛ teqcict n axxam, tekcem-itent imir tugdi d lqelqa fell-as. Ffɣent imir ttnadint fell-as, seqsayent fell-as ɣer lǧiran, deg izebqan, deg tḥuna, nnan-asent-id merra ur tt-neẓri ara. Qqlent-d imir axxam kan, ɣlint s iɣewwiten. Ama ɣas yemma-s, iffeɣ-itt meskint leɛqel, d yelli-s-nni kan i tt-id-ittṣebbiren, teqqar-as: "Leɛqel kan a yemma, leɛqel! Ma yella akka s-iqedder Rebbi, d acu ara nexdem nekni? I yelhan ad nedɛu kan Rebbi ad temneɛ ur tt-ittaɣ kra." Yemma-s tettarra-yas-d, teqqar-as: "Ansi ara k-d-ikk leɛqel a yelli? Atan iɣli-d yiḍ ur ttban." Yelli-s ad tt-id-ttḥellil-itt kan, teqqar-as: "A yemma, xzu cciṭan, ččar ul-im d Rebbi. Kra yellan deg ufus-is, sfil ɣer lxir ad tennaleḍ." Yemma-s tenna-yas: "Awah, tayi d lmut kan ay temmut, d ḥedd i tt-inɣan. Ah, tenneɛḍameḍ kan a yelli tasa, akken d tameẓyant ur tettɛeqleḍ. Ur tecbi ara deg-m a yelli. Kemm tesɛiḍ leɛqel, d taṣebbart, d taɛeqlit, d tufhimt. Nettat tewwi-d aqerruy-is deg yigenni, ur txuḍ deg kra. Atan tura ur neɛlim amek i s-teḍra, ur neẓri anda terra, ur neɛlim ma ddaw wakal neɣ nnig wakal i tella. A Rebbi ɛziz, tbeɛdeḍ fell-as imcumen, terreḍ-aɣ-tt-id axxam bxir wa ɛla xir." Ad nuɣal tura almi d taqcict-nni yettwaḥebsen akken deg uzerdab n ddheb. Nenna-d mi tekcem kan terhej, tettu iman-is. Teggar ifassen-is deg icekkaṛen-nni akked ifenqan-nni, terwa-d aɛemmer n yisɣunen n ddheb, icruren, ssnasel, lxiṭ n ṛṛuḥ, imeqyasen, tixutam, timengucin, rrdif, kra yellan d tɛeqqcin ɣlayen, tizeggaɣin, tiwraɣin, tizegzawin, tiberkanin, timellalin. Ɣas ad iɛemmer yiwen s lbal ur ittqaṭaɛ ara. Dɣa yella dinna lemri, isɣunen ara tɛelleq kan ad truḥ ad tṭill iman-is deg lemri, umbeɛd ad hen-tekkes ad truḥ ad tɛelleq wiyiḍ. Akken akken almi dayen tɣab tafat-nni d-ikeččmen akken deg uberjuj-nni n ssqef, yeɣli-d yiḍ. Tin imir tuɣ dayen texxax deg ɛeyyu. Truḥ imir ɣer tewwurt ad tt-id-teldi ad teffeɣ. Tewweḍ ɣer din kan tufa-tt ziɣ tsekkeṛ tzemm deg tama n berra. Ihi tekcem-itt-id imir tugdi. Terwa imir talaɛit, terwa leɛyaḍ, terwa imeṭṭawen. Meɛna ur as-d-islan. Tettɛeyyiḍ kan imir tettru lammi teɛya teɣli-yasen-d s yiḍes. Armi d azekka-ya yuli-d wass, tekcem-d tafat daɣen deg tberjuct-nni n ssqef. Tedkul-d imir, tuki-d. Dɣa yerr-itt teldi tawwurt, tettu akk ddheb-nni. Tuzzel ɣer tewwurt kan ad teqqel axxam. Terwa axelxel deg-s, awah! Tegguma ad teldi, mazal-itt tsekkeṛ, yerna dayen tḥulfa fsin ifadden-is, tekkaw ur s-iqqim ucemma deg llaẓ d fad. Din imir ittḥuqq-itt belli d lmut ara temmet kan dinna, sslak ur yelli. Tettru kan imir tettxemmim f wayen iɛeddan, tettxemmim f yemma-s, f uletma-s, f uxxam-nsen, f walay-nsen. Taɛebbuḍt-is terwa qejquj deg llaẓ, tḥulfa i ijeɣdan-is ttnegzamen. Tettqellib f ibeɛɛac neɣ f iɣerdayen ad ten-id-teṭṭef ad ten-tečč ur ten-tufi ara. Ass kamel deg tṣebḥit arma d tameddit nettat akkenni, tettraǧu kan w'ara s-d-ildin tawwurt ulac. Ayen s-d-ittecruruqen akk akken d ddheb tuɣal teẓẓar-it-id d ṭṭlam. S yiɣil tezdi-d lqedd-is tbedd f iḍarren-is, truḥ teṭṭalay udem-is deg lemri. Tedhec mi twala iman-is tennezruref werraɣet, ger wass d yiḍ tenbeddal ṣṣifa-s tuɣal d tayeḍ. Tḥulfa amzun ṣṣifa-ines i teẓẓar deg lemri-nni tettmeslay-d yid-s. Tenna-yas-d tin i teẓẓar akken deg lemri. Tenna-yas: "Ah, terwiḍ ddheb tura neɣ mazal? Ahat ulac ayen ur teɛriḍeḍ ara deg yesɣunen yellan dagi. D acu i trebḥeḍ tura? Wali udem-im amek tenbeddal ṣṣifa-m." Tin terwa asmeqmeq, tenna-yas: "Wissen acḥal deg mi lliɣ tura dagi?" Tin deg lemri-nni terra-yas-d. Dɣa d ayen yellan zdaxel n wul-is nettat i tt-id-ittlawamen, d nettat i d-ittarran i yiman-is. Tenna-yas: "A taɛeggunt, akud neɣ lweqt ur ittwaqas ara s ddheb. Leɛmur-nneɣ ttwaqasen s wayen i nessezwar d lxir i yiman-nneɣ d wayen i nexdem d lxir i medden. Meɛna kemm diri-kem, mačči akka i temmugeḍ. Kemm telliḍ d tamedɣult, d tinekkit, tḥemmleḍ iman-im kan, telthaḍ d ddheb kan, ur kem-tewqiɛ lmeɛna deg yiwen. A lbenna n ddunit mačči deg ddheb a taɛeggunt. Lbenna n ddunit s tezmert, s talwit, s lehna. Mi ara tesɛuḍ d acu ara teččeḍ, d acu ara tesweḍ, anda ara teddariḍ, anda ara teṭṭseḍ. Lbenna n ddunit mi ara tettwenniseḍ s imawlan-im, s twacult-im, mi ara twaliḍ imeẓyanen ferḥen, imuṭan jjin. Meɛna kemm asekkud-im idderɣel akk ɣef tyi. Aweɣ ad teččeḍ tura ddheb, aweɣ ad tesweḍ ddheb, aweɣ ad tettwenniseḍ tura s ddheb, ini-as i ddheb tura ad kem-isellek. D acu i s-tesriḍ akk tura i ddheb-ayi deg wacu i teṭṭallayeḍ akka? Ur kem-infiɛ deg ucemma. Tesmuqul kan ɣer iman-is deg lemri tettxemmim, tufa ayen i tesla akk akkenni d tidet. Armi d ayen i tbeddel akk tamuɣli-ines ɣef kra yellan deg ddunit. Tettettru kan imir tdeɛɛu ɣer Rebbi ad d-iferrej fell-as. Tendem akk ɣef wayen texdem d wayen deg wacu i tella. Ihi deg teswiɛt-nni mi tella akken kan tdeɛɛu, deg lexber lemmi tesla i lheffa imdanen teddun-d. Kra kan akka teldi-d tewwurt, tufa-d swaswa d amɣar-nni i tt-id-iwwin akken. Lameɛna tikkelt-agi, iwwi-d yid-s yiwet n tmeṭṭut nnaṭnin, d yiwet n tmeṭṭut i tt-icban daɣen i iḥemmlen ddheb. Ildi-d tawwurt kan, ifka-yas-d abernus-nni aberkan ad tesburr-it, inna-yas: "Kcem ad terwuḍ ddheb." Mi tt-id-teẓra teqcict-a yellan akka zdaxel kan tṣaḥ tɛeyyeḍ. Tenna-yas: "Ala, ala, ala a tameṭṭut ur d-keččem ara. Ɣur-k ad terreḍ ula d aṭar-im ɣer umnar. Atan am teṭṭer akken ay teṭṭer i nekki." Tameṭṭut-nni imir akken kan i tesla i yimeslayen-nni tuggad, tettekka f iṭarren-is terwel ur tekcim ara. Ikker imir issawel-d umɣar-agi, inna-yas-d kra imeslayen i teqcict-nni yellan zdaxel. Inna-yas: "Tura ahat ad twalem dayen tukiḍ-d, teẓriḍ-d tidet, tewwiḍ-d s lexber tura d acu d lmeɛna n tudert i ɣ-d-ifka Rebbi. Ad tḥusseḍ-as tura amek iga-t leqraḥ, ad ttrunt-d wallen-im ɛad. Tettbineḍ-iyi-d dayen tekkseḍ akk rrihja-nni n ddheb deg wul-im. Atan lemmi kem-tɣaḍ tmeṭṭut-ihin ur s-tbuddeḍ ara s ṭṭru akken i m-teṭṭer i kemm. D ayen yelhan nezzeh mi tettxemmimeḍ akka tura ɣef medden mačči ɣef yiman-im kan. Ihi akka ɛad tekcem tura tayri n medden ɣer wul-im, tmeyyzeḍ d acu d lxir d acu d ccer, tewwiḍ-d s lexber s tidet tura d acu d lbenna n ddunit. Ihi ruḥ tura atan serrḥeɣ-am, tuklaleḍ tura ad tidireḍ gar medden, ad tferḥeḍ i lferḥ-nsen, ad tettwiqerḥeḍ i lqerḥ-nsen." Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-nneɣ, Lehna tif leɣna, akka i d-ifka Rebbi ddunit. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Nessaram tugmem-d aɛwin irebḥen deg tmacahut-agi, tewwim-d deg-s lefhama, d tussna, d lmeɛna, d ujerreb n ddunit. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.